sabar kini, kito, kok ado kito nan sakik, dicegakkan Allah. Amin. Amin. Kok ado awak nan agak susah ekonomi bansaik, dilapangkan Allah. Amin. Kalau ado awak indak bakasapoan, indak saiyo sakato, semoga saiyo sakato. Amin. Kalau ado awak nan marando, tuntuang dapek laki. Amin. Urang di lua apo digalak tu, Pak? Baiak nan di lua, baiak nan di dalam. Kalau ambo caliak dunsanak ambo di siko, ndak ado nan ka lamo gi umua lai ko doh. Mak lah bara umua mak kini, Mak? 71. Patuik ka lah mati, Nek. Ko pasan ustaz ko tadi ya, giliang lah. Jan bangih lo mamak ka ambo tu, nak. Kalau ado urang mangecek basobo, mak, mak mudo jo mak tu, mak, ah, tu racun tu, mak. Lah putiah kapalo, ado keceknyo mudo lah, kan inyo lah jahek tu. Mak Haji lah bara kini, Mak Haji, umua? 68. 68, ah, alun baa lai tu doh. 2 tahun lai putuih tu, Pak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Ya, kepada Ustaz Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kito hormati Mak Datuak Pado, suku Jambak. Selanjutnya kami hormati mamak-mamak sako, mamak niniak, alim ulama, imam khatib nan didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang dalam adat di nagari, nagari, a namo nagari tu, Kak? Padang Kandang. Galo. Galo Kandang Tigo Koto. Alhamdulillah, selanjutnya kami hormati bapak-bapak, baiak dunsanak ambo yang barado di luar ataupun yang barado di dalam, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali. Baiak juo kami manyapo kaum muslimin dan muslimat yang barado di parantauan. Malam tadi, Bapak Ibu, ambo di Cikarang, Jakarta. Kamarennyo ambo di Bekasi, di Tambun. Banyak basobok dek ambo urang siko di situ. Mungkin beliau akan menyaksikan acara kita ini, alhamdulillah. Setiap malam kami acara, Ibu, tetap di-share dek adiak-adiak YouTube di YouTube Muhammad Arif TBS. TBS ko deh, Bu. Tu akan Ibu caliak nanti acara ini. Ko dulu adiak ambo Tuanku Yasir, yo mambuek YouTube. Sekarang secara langsung, ini secara langsung, secara langsung, secara langsung, di mana saja anak-anak Minang. Maaf Bapak Ibu, ambo ceramah di mano sajo tetap bahaso Minang, Martuah. Bukan ambo ndak pandai Indonesia, cuma ambo bangga karano perantau terbesar di dunia tu urang Minang. Di mano sajo ado urang Minang. Jadi, semoga berkat kito maadokan tabligh akbar malam hari ini, Supayo yang partamo sakali, barakaik tabligh akbar kini, kito, kok ado kito nan sakik, dicegakkan Allah. Amin. Amin. Kok ado awak nan agak susah ekonomi bansaik, dilapangkan Allah. Amin. Kalau ado awak indak bakasapoan, indak saiyo sakato, semoga saiyo sakato. Amin. Kalau ado awak nan marando, tuntuang dapek laki. Urang di lua apo digalak tu, Pak? Mako, Bapak Ibu, ado tuah, eh. Ado guno duduak di lua tu, dengan syarat lah panuah di dalam. Kalau lalu urang di jalan, dapek tuah awak maratuak. Wah, ni surau wakau padek, malimpah kalua. Padahal dalam kosong aja. Pituah dapek. Terima kasih, sahabat. Terima kasih, dunsanak-dunsanak, mamak-mamak, uda-uda yang barado di lua, tetap ambo jangkau dan tetap ambo hormati. Walaupun tadi ambo duduak di lua, sabananyo menghargai anda. Ndak lamak lo raso masuak je ka dalam tu maratuak, karano di banyak di lua laki-laki. Kini ambo mangajak anda bersama bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, bersalawat kepada Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Ala Yasin. Cukup. Bapak Ibu, malam kini kito awali dengan Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh. Mantap, Dinda. Mantap. Yo, model tu. Terus konsentrasi. Kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum, la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun." Kato Allah dalam Al-Quran, apabilo tibo ajal atau wakatu mati, mako sadatiak ndak bisa mintak lambek. Wala yastakhiruna wala yastaqdimun. Sadatiak ndak bisa ditakhirkan, dilambatkan, sadatiak pun ndak lo bisa dicapekan. Kalau ambo caliak Mak Datuak Pado, Mak Datuak mamak ambo, baiak nan di lua, baiak nan di dalam. Kalau ambo caliak dunsanak ambo di siko, ndak ado nan ka lamo gi umua lai ko doh. Mak lah bara umua Mak kini, Mak? 71. Patuik e ka lah mati nek e. Ko pasan ustaz ko tadi ya, giliang lah. Jan bangih lo mamak ka ambo tu nak. Kalau ado urang mangecek basobok, mau ne, mak mudo jo mak tu, mak, ah, tu racun tu, mak. Lah putiah kapalo, ado keceknyo mudo lah, kan nyo lah jahek tu. Mak Haji lah bara kini, Mak Haji, umua? 68. 68, ah, lomba ana lah itu tu. 2 tahun lai putuih tu, Pak. Bapak Ibu nan di lua jo nan di dalam. Mauti atau mati bahasa Arab. Bahaso kito di Tigo Koto ko mati itu adalah pulang kampuang. Cubo kana-kana bana dunsanak. Kampuang awak sabananyo di dunia ko apo di akiraik? Oi, di dunia apo di akiraik? Kalau memang kampuang kito di akiraik, kalau kito menyadari bahwa kito satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap kakubangan juo. Salamo-lamo kito iduik, kito pasti akan inna lillahi wa inna ilaihi. Ado ndak awak nan takuik mati? Ah, baduo ni ndak. Mati pulang kampuang. Kalau ibu batanyo ka urang di Medan, apo nan paliang sanang hati urang Medan, Jakarta, Bandung tu? Nan paliang sanang hati, Pak, bilo ka pulang kampuang. Lebaran 6 bulan lai, 5 bulan lai. Ha, nyo ka pulang basamo, nyo ka pulang ka tigo koto ko, nyo ka pulang ka nagari awak ko. Nagari sajo, samo jo bahaso ambo yo. Ha, ko. Adia iyo putiah ko. Mak tuak cek, ai nyo lo nak minum. Mak tuak nyo sato ngecek tadi. Lo ka minum dulu, Mak. Aduh. Ah, indak ado bajam, guys, suruah tu. Jam suruah. Di tangan ambo ado jam. Masih ado wakatu kito, Bapak Ibu? Satangah jam lai. Talok mangaji laki jam 10, ah. Laki jam 11? Laki jam 12 talok? Laki jam 1 talok? Dek ambo indak. Bapak Ibu, singajo tema kito kini adalah mempersiapkan diri untuk kembali. Ndak ado tema di ateh ko, Pak. Mau jadi apapun, mau jadi polisi, mau jadi tantara, jadi anggota DPR, jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden, yang sangat penting bukan siap jadi bupati, bukan siap jadi presiden, bukan siap jadi gubernur, yang sangat penting siap mati kapan saja. Itu nan paling penting, Pak. Kini kan banyak urang nu subagai lalai, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Mangalo lah mati sakali, sumbayang ndak sato, ka surau ndak ajan, basadakah sampilik kariang. Ai, nyo lah maradak mati dulu. Ini bahaya. Tahukah kita bahwa kematian itu dalam ilmu Allah? Bahwa kematian itu adalah sakral, bahwa kematian itu hebat, dan bahwa kematian itu akan memutuskan semua kelezatan dunia ini, memutuskan kita dengan istri, memutuskan kita dengan alam ini, memutuskan kita dengan dunia, memutuskan kita dengan harta benda. Sementara kematian selalu mengejar Anda. Kama juo, jadi apo juo, di mano juo tingga, namun kematian menghampiri Anda. Anak ayam turun 10, mati sikua, tingga sambilan. Bapisah badan dengan nyawa, dengan tubuah, tangan dilipek urang di ateh badan. Anak ayam turun sambilan, mati sikua, tingga salapan. Tangan urang lipek ateh badan, badan dikumpua, ditungkuih dengan kain kapan. Lai picayo awak? Kok ka batungkuih sudah, Pak? Ah, bantu, ya. Bara umua emak ni, Mak? 21, Pak. 21 umua cek je, lai. Kok sia tukang setel, ya, kok. Awak lah mamakiak-makiak, tapi bunyi dak dari. Ado urang teknisi sebelah. Ado. Awak lah payah makiak-makiak, tapi tak tadanga. Sagadang tu speaker, ya. Ndak ado tukang setel, ya. Awak lah ganggu, deh. Awak lah pesan di maju acara, tolong sound tu harus mantap. Sabab garuak, Bapak, bisuak ambo langsuang ka Dumai, Bapak, acara di Dumai. Ah, kok ni pandai kau. Indak batambah usak deh, Bapak. Ah. Samo, eh. Jai ko lah, ya. Ko lah suhir deh. Ah, kurangan bahasa stek. Ko ni urang punyo, eh. Kalau ndak urang punyo, ko sumbangan nyonyo-nyonyo, eh, pilihan mana ketujuh, eh, warna, eh. Ah, tialah Bapak Ibu. Ndak ado teknisi tu. Ulama dan Bapak Ibu yang berhormati. Kini kajian kito manyiapkan diri untuk mati. Manyiapkan diri untuk mati tidak mudah, Bapak Ibu. Kalau manyiapkan diri untuk minantu, murah nyo, Pak. Bali kalambu, dicater dek awak, orgen, sagalo macam, jo pitih. Tapi kalau manyiapkan untuk mati, ini ndak sembarangan urang bisa, Bapak Ibu. Kenapa ndak bisa, Tuangku? Karena mati perpindahan bahasa pulang kampuang. Pulang kampuang tu bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Baru sanak lua lai tadanga. Ah, yo dosa bakemeh, tukang atur ndak ado. Yo, alah sajo. Lancar kok. Alah, mantap. Ah, mantap. Lah, iyo dah. Ulang baliak. Jadi, kaum muslimin, dunsanak ambo nan di lua jo nan di dalam, nan di parantauan samo sakali, di mana saja Anda berada, menyaksikan acara kami di Tigo Koto malam kini, pastikan dengan tema manyiapkan diri untuk mati. Kaji duonyo mano tu, ah? Nan partamo sakali, kalau ka mati, siapkan nan ka dibao. Baa kiro Bapak Ibu, kalau mati awak bisuak, alah cukuik nan ka dibao? Tu baduo sajo, alah cukuik ka dibao? Jan mati sakali. Tu nan partamo ka dikaji tu, ah. Nan kaduo, Bapak Ibu, sabalun mati, barasiahan diri dari doso. Dari itu dari, dari. Nah, kadang bahaso, kadang beda saketek tu, ndak mangarati urang. Kalau nyabuik urang, urang. Urang. Urang siko. Kau mak urang kan? Urang. Ndak urang kau doh, urang. Hanyo bahaso saketek tu di jalan bak beko tu. Awak lah pakai ari, dengan pakai R, urang. Oh, urang dia. Nah, ulang baliak Bapak Ibu, kaum muslimin di mana saja Anda berada. Kini kajian kita kaduo. Yang pertama sekali, siapkan ka dibawa mati. Nan kaduo, abihan doso sabalun mati. Baa kiro dunsanak lua dalam, lai ado awak badoso? Oi, dunsanak, lai ado awak badoso? Abihan doso dulu. Kok ka saketek bagai amal awak dunsanak? Mandeh-mandeh, mamak-mamak, pemuda, pemudi, pusako, sumando. Kok ka saketek sadikit gai ibadah awak, tapi kalau lai doso lai indak ado, masuak sarugo, Pak. Anak ketek ndak ado baamal gitu, Pak. Singin lai ado amal, tapi nyo mati, masuak sarugo. Kenapa? Karano doso indak ado. Amak kok aki kiro. Mantap lah. Ah, ulang baliak. Jadi kini apo nan ka dirasai tu ko? Nan ka dirasai lo doso. Kullu bani Adam khata, wa khairi khata'ina tawwabin. Seluruh anak cucu Adam itu punya kesalahan, seluruh manusia itu punya dosa, dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertaubat kepada Allah. Apa kata Nabi? "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah, fa inni atubu fil yaumi mi'atin marrah." Wahai orang yang beriman, umatku, bertobatlah kepada Allah. Sesungguhnya aku bertobat 100 kali sahari samalam. Nabi baco istighfar tu 100 kali sahari samalam. Berarti 20 sakali sumbayang. Urang siko bara kali sumbayang sahari samalam? Duo kali. Nan ma nan sumbayang manjawab bantuak, nan ma nan indak, dia. Bara kali sumbayang siko sahari samalam? Sumbayang subuah bilo? Pagi, sanjo? Pagi. Sumbayang subuah sanjo pagi? Sumbayang luhua bilo, sanjo? Indak bara nan tahu kan? Nah, kini oke, Bapak Ibu, yakin awak lah solat semuanya. Cuma, kaji kito kini ngku doso. Doso ko, Bapak Ibu, dibagi tigo. Kalau iko bantuak urang Tigo Koto, Pak, doso awak tigo siko, Pak. Kalau di kampuang jauah tu, Pak, ampek doso, Pak. Siko tigo nyo ko bantuak, Pak. Yo ancik lo. Awak lo ni sasak. Yo, nyo lai paham itu mah, kau ndak ka batanyo. Setelah selesai doso nan tigo ko dihabisi, baru kito masuak ibadah. Yang partamo, doso awak, Bapak Ibu, banamo doso tubuah. Lai ado awak batubuah? Weh, lua dalam lai awak batubuah? Namo doso tubuah, pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Ciek tu ah. Nan kaduo, doso nyawa. Lai ado awak banyawa? Lai ado awak banyawa? Namo dosonyo, Mak, sin bawah si, ra yang bawah riak, si. Duo. Nan partamo apo tadi tu, ah? Lok basiak, apo? Pasek, oke. Nan katigo, dosa hati. Lai ado awak bahati? Lai ado awak bahati? Namo doso hati, Pak, min dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Ke awak lo diadok oleh muna. Muna piak pe awak caliak. Bapak Ibu yang di lua jo yang di dalam, umumnyo induak-induak dunsanak-dunsanak ambo yang berhadir pado acara tabligh akbar di Musala Wakaf Koto Tigo, Tigo Koto Dinda, ya. Kalau nagari Jorong Galo Gandang. Galo Gandang. Galo ko apo? Kalau gandang tu tak entak, tak entak. Kalau galo tu? Galo, oh, nan tatapiak tu, Mak, ya? Oke. Yo, kalau ado urang Galo Gandang, Jakarta, Medan, Pekanbaru, lah nampak dinyo tadi, Pak. Sudah dibuka lah nyo YouTube, Bapak Ibu. Urang Minang di mano-mano tu, Pak, nan dibuka YouTube bahaso Minang, kaji bahaso Minang. Kajian Minang tu, Pak, lebih mendalam. Ambo pernah buka kaji, Bapak Ibu, buka kulik nampak isi. Bilo dibuka kulik, ndak basuo isi, tando hampo, Pak. Ndak ado indak. Cubo lah buka kulik, ndak ado sobok isi, a namo itu? Hampo. Oh, nyo dibuka kulik wajib basobok jo isi. Ah, tu urang Minang ngaji di mano-mano. Lah, nan tigo ko kito salasai kini dulu. Sabab masalah e, awak lah jaleh yakin, awak lah pasti akan mati. Sabanyak ko awak tibo labiah 500 urang jak di lua sampai ka dalam. Ambo yakin bana bahwa awak lah mayakini baso awak ka mati. Kiro-kiro bilo awak mati ngku? Cubo Mak Datuak pado, lah bara Mak, Mak umua kini? Lah 60 umua, Mak. 63. Kalau seandainyo mamak kito ko baumua 100 tahun, kok seandainyo 100 tahun, bara tahun lai tingga tu, Bapak Ibu? Mamak kito nan basamo, ambo sakali danga tadi, Bapak Ibu, galai langsuang dapek, Bapak Ibu. Sabab suku Jambak. Jambak tu anak ambo tu Jambak suku, Bapak Ibu. Tongku Bandaro Dodi, Tongku Bandaro Mudo Dodi Arif. Ha, Jambak suku e. Ujan ndak ujan lagi tadi ko, Mak? Kalau di kampuang ambo, Jambak ko bicara ujan ko, Mak. Di siko dek mamak tibo ujan, ujan ndak ka mano yo urang Jambak. Yo ndak muah doh, Bapak Ibu. Lah, ulang baliak. 63, Mak. Sunnah Nabi umua, Mak. Ko mati kan, Mak, kini lah bahagia sabananyo ko. Jan amin, Mak. Surau lu sudah ni, Mak.